Gilson dijo que la morera crece rápido. Cuando sea adoptada, voy a pedir que me llamen así. Amora, ya es hora de regarme esto. No consigo olhar no fundo dos seus olhos. ¿Bento es una morera? Esto tiene historia, ¿sabes? ¿Esta niña no es la famosa Amora Campana? Sí, ella vivió un año en el hogar antes de ser adoptada por aquella actriz. Bárbara Ellen, Amora Campana, estrella de 9 de cada 10 comerciales de artículos de lujo. En el fondo, Amora es una muchacha muy simple. ¡Zapatos! And there's no stopping us right now. ¿Y ese trabajo es sobre qué? Sobre hogares adoptivos. Está quedando muy lindo. Yo conocí a un chico muy especial que te conoce muy bien. Cualquier persona más o menos bien informada en este país sabe quién es Amora Campana. ¿Cuál es el nombre del pequeño que está al lado de Bento en la foto con Amora? Es Fabito. Nosotros perdimos contacto. ¡Estás loco! Pero él debe estar muy bien. Siento asco de esta vida. Atención, sonrían. No, por el amor de Dios, lloren, lloren. A Bárbara Ellen le encanta posar como salvadora de los niños con carencias del tercer mundo. Me interesa el apoyo de mis verdaderos hijos, aquellos que yo escogí, porque tú fuiste un accidente del destino. Tú fuiste el mayor presente de mi vida, pero es que me parte el corazón ver a tu madre explotando de ese modo a tus hermanos. Esa Bárbara tuvo otros maridos, ¿verdad? Está ese director de cine, Plinio Campana. Desde que Irene desapareció, no hay un solo día que no piense en ella. Plinio Campana, Irene Fiore. Claro que a mi madre, para dejarme un anillo de estos, tenía que ser especial. Si fuiste tú quien separó a mis padres, Bárbara, voy a acabar con tu vida. ¡Aquí va! ¡Quítense de enfrente! ¡Amora! ¡Amora! ¿Amora? Yo sé que ese joven fue importante para ti en el pasado, pero ahora su vida no tiene nada que ver contigo. Eres muy especial, el más especial que he conocido en mi vida. Amor, amor, amorita, tú sí hiciste el tiro certero, ¿no? ¡Va! Plinio, ¿tú crees que estoy interesado en tu herencia, no? Es evidente que estás. Los voy a destruir a ustedes. ¿Qué tienes con Bento, Malú? ¿Y si tengo alguna cosa con Bento? ¿Tú qué tienes que ver con eso? Estoy diciendo con todas las letras que se acabó. Vine a decirle a Malú que me quedo con ella. No puedes hacer eso porque tú me amas y yo también te amo. ¿Qué es lo que falta para que entiendas que lo que siento por ti, Bento, es amor? ¿Quieres todo lo que es mío, no, Malú? ¿Bento es tuyo? ¿Desde cuándo Bento es tuyo? ¡Vete al infierno! ¡Alto ahí, muchacho! When all I need is a head to stop the tears from falling, I will find him, I'll find him next to me. Fabito. Ahora el reencuentro está completo.